Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor adoror bibi Aisha rodiyallahu anha guzori guzori bilak dóri dóri ki hoór hoi faróni? Zeilla añárar ma mori gile goi, baf mori gile goi, abba, kutuwal motto anni de apel kena hái no sali, mori gili goi. Sitang motto aibó cót anni de India longi findi no sali, baba, mori gili goi. Monore tui buzai no farir, baba, kene mori gili goi. Rosul sallallahu alaihi wasallamor entekalor fore Aisha rodiyallahu anha bilak dóri dóri hoó de, يا من اقتصر الحصير على السرير. Ó zat, ó nobi, ze nobiye honodin bed bisanat gúm no za, ummot ummot koi zibon furai felaiya. Ze nobiye bed bisanat gúm no za, hasir hoó de ar maze sára fatare, sára fatar bisanar maze házur dagguar bisanat zibon hótom gorí felaiye de, bed bisana sóge no deké. Buijjó né no? Ó nobi, ze nobiye bed bisanat aram no goré, ummotolla buli hoi. يا من لم يشبع من خبز الشعير. Ó nobi, ze nobiye honodin jou ruti loi fet bóri hána no há. يا من لم ينم الليل كله من خوف عذاب رب السعير. Ó nobi, ze nobiye honodin rait bór sók bóri gúm no za, ze nobi sók bóri gúm no za, fet bóri hána no há, ze nobi bed bisanat aram no goré, háito no fade né naki ummotolla zibon furai felaiye de. Há? Ó nobi, ze nobiye bái dustó buzurgó, ummot ummot buli ó zibon furai felaiye, bed bisanat aram no goré, honodin jou ruti loi fet bóri hána no há. Aijja ummot kene jahannamottú basi jonnotor girós bonibo, ummotore kene jonnotor hañsa lota di faribo, yiánor fikiror maze nobi rait bór gúm no za. Giyé né? Ze nobi ummotolla rait bór gúm no za, fet bóri hána no há, ze nobi bed bisanar maze aram no goré, aijja ei ummote nobire forai felaiye, forai felaiya. Ó bái bondú ól, aijja añár góror maze nobir talim nai, mosjidor maze nobir talim nai, tivir maze nobir filim nai, mobailor maze nobir istori nai. Asé? Istori nai de tolla nobir sarfutar nai, bekkún feliyaror sarfutar. Thík na? Aijja añár góror maze zodi nobir talim tákito, añár mosjidor maze zodi nobir talim tákito, añár mobailor maze zodi nobir istori tákito, añár fuainde bol kéla no saito, no buzó Allah de mobail no saito buli, tui hár sarfutar hoile añí nobir sarfutar, añí nobire manoiya, añí nobire muhabbot goróiya, añí nobire dei faroiya, hoito né no hoito? No mate? Aijja bái ól, fua zettót ekka ekka dhoóñr óiye, hefzottú farek óiye, kelas 5 ot forer, 7 ot forer, 6 ot forer. Fua bidec az di fare, bafe kol gorí, maye bidibi kol gorí. Uttú, añár hoilla zara fua 7 kelas ot forer de. Itattú uggúa mobail nai, ó fut. Kurbainna mone hoile goru uggúa dot diba no dinni, mor fuare uggúa mobail loi dise na. Hone ma bafe? Mato na ze? Fuattú bidec asé de fuattú magi mobail loi diyer ar. Gura fuaye mobail sai sai nomaz no forer. Gana sai sai, filim sai sai, peliyar ólor bol kéla sai sai. Zettót maze fuar bering or maze, fuar demak or maze player guli giyé goi. No buzó Allah de, kullu ina'in yatarashshahu bima fi. Ze basonor maze ziín asé, uñth goille iín foribó náki arekkán foribó? No buzó Allah, waz bek ói ni ze. No buzó Allah. Sar goloc uñth goille sa foribó né dud foribó? Fanir goloc uñth goille fani foribó né dud foribó? Añár fuaindor demakot zettót maze meyusel zili babu sabba siner Al Helal, Al Hulud, Al Naser bade ar kissú nai. Fua ibáttu har sarfudar hoile Ronaldo sarfudar neile de. Añár fua sát kelasot for di fare, hefzottu fare di fare. Zodi he kaide saba loi ditam, muntobe hadi loi ditam, fozaile amal loi ditam, modrasa cikka ditam, fuaye nobire manuya óito náki player manuya óito? Há? Bái o dustó buzurgo, ze nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ummot, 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 ummot koi zibon furai felaiyé. Ekka deri óilo na, to fúna foribo, faribo na ze. Ekka deri óilo na, laf de háliya. Zedin nobi añárar gua duniyar maze aiccé de sombar din, añárar nobire Allah loi giyé goi de sombare. Ki bare? Ze sombare nobi duniyattú zaibo goi, e sombare biyane fozoror maze Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu ye nomaz forar. Ki forar? Mehrabor denda uttú ikkiri guri baade Aisha rodiyallahu taala anhar rum. Aisha rodiyallahu taala anhar rumor maze, ammajan Aisha Siddika rodiyallahu taala anhar ranor maze Rosulor matá di neri roiye. Kene uñcor, kene biuñcor, nomaz foitto ai no farir. Etunor maze ikkini guri Rosulottú fani zabaite zabaite aram larar. Aisha rodiyallahu anhare Rosule hoódde, "Ó Aisha, ó Aisha, tor góror duaror maze ekkán fordar hór asé de ba." Ere kempor maze fottí góror duaror maze fordar hór nai? Aishar gór loi mosjid loi bazai di tolla fordar hór diye. Rosule Aishare hoódde, "Ó Aisha, tor góror maze, tor góror duaror maze fordar hór asé de yián ekka tuli fela sai." Aisha ya ere fordar hór tuli felaiye. Etunor maze Rosul tiyaibolla cokti nai, añçibolla bol nai. Engori amburi amburi baga ambur di duarot aiyóre holla nelai di ummot ókkole nomaz forer din sair óiye. Etunor maze Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu ye Rosul nomaz foraito aiyér buli thari. Abu Bakr Siddik mehrabottú fissá lami zaito sar. Etunor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Abu Bakr Siddikore icára gori hoódde, Rosulottú matibolla bol nai. Last time ot ai foóñsai, matibolla bol nai. Tiyaibolla cokti nai, añçibolla bol nai. Etunor maze Abu Bakr Siddik zetté fissá lami zaito sar, Rosule icára gori Abu Bakr Siddikore hoódde, buijjó né no hoó? Yáni tuáñr zagat tuñí táko. Ó mor ummot ókkol, añí nomaz foraito aiccí de noó, nomaz foraito aiccí de noó. Ar ze ummotolla añí fet bori hána no hái, suk bori gúm no zai, ze ummotolla boli añí bet bisanat aram no gorí, añár ummotore añí ahéri sá ek nozor saito aiccí de, saito aiccí de. Bái o dustó buzurgó, ze nobiye last time maze ummotore ahéri sá sai loiye, Ze nobiye last thaimor maze ummotore Allar basai diye, aijja e ummote nobire forai felaiye. Aijja e ummotor matár maze nobir torika nai, e ummotor zaimor maze nobir torika nai, e ummotor zebor maze nobir torika nai, e ummotor kualor maze nobir torika nai, e ummotor átor maze nobir sunnot nai, e ummotor bibir gaar maze diriba nobir torika loi no. Ona? Ó nobir ummot, nobire aijja forai felaiyo de player sarbutar buli hoi. Há? Player ó mori zor goi de bái. Ze nobiye last thaimor maze ummotore ahéri za sai loiye. Eilla nobi, priyo nobi, duniyait ar aibo né? Há? Aya haza, aya ha, sane rusul waqt duai, ummat pe teri aankhein aaj bhi waqt padhai. جو دین بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے، پردیس میں وہ آج غریب الغربا ہے۔ جس دین کا نگہبان تھے بھی قیصر کسریٰ، ہے اس کا نگہبان اگر ہے تو خدا ہے۔ Ó nobi! Modina Córifor rouza ataror maze aram goródde nobi. Nirole fori gum gila Modina zai. Nirole fori gum gila Modina zai. Hone baber ummot Allah. Nirole fori gum gila Modina zai, hone baber ummot Allah. Ó nobi, rouza ataror maze aram goródde nobi. One duniyaittú fura bade, onor ummotor baf óiya nai, ummotolla kañdo óiya nai, ummotore sóiyi rasta dahá óiya nai. Ummotor ki halot óibo? Messi hoi, Ronaldo hoi, Salah hoi, player hoi, mori zor goi de bái. Priyo nobi duniyait ar no aibo. Ze nobi ummotore ahéri za sai loiye, ze nobi ummotore ahérittu Allare basai diye, ze nobi ummotolla fet buri hana na, ze nobi bed bisanat aram no gore, ze nobi suk buri gum no za, e nobire laibo ne no laibo? No laibo? Bái o dosto, kiyamotor maçor maze bái o dosto ar buzurg, kiyamotor maç hoó de yián sitil moidan ne naki usol niso moidan? Luçi fiça adde ruthi sino ne? No sino? Ruthi fuan ne naki luçi fiça fuan? Luçi fiçar maze usol niso asé ne? Rosule formadde, "Baida afara kakursatin naqi, laisa fiha alamul li ahad." Au kama qal. Rosule formadde, kiyamotor maç hoó de yián luçi fiça mara, sitil moidan, nogor fiçor dhoilla fuan, ede gas nai, ede saya nai, ede bilding nai, ede umbata sanir gór nai, naras sanir gór nai, sonos sanir gór nai, hé, gulasoror baca nai, gudar baca nai, asé? Ede fen nai, lait nai, sati nai, saddor nai, findonot kor nai, lenda ne gujja. Ze? Sitil moidanor maze fakka yom de ede belaibo de ar matar 1 mail ottu. Añár matá? Ibá añár matá ni, añár matá loi bazai goni goni homail. No mató kaze? Yá bil asé de yá 9 kuthi 30 lokkó mail uoror bil. 9 kuthi 30 lokkó mail uoror bilor gorom sói no farir. Bil zodi 1 mail añár matár uttú aiyé, gorom beci laibo né hom laibo? Ek tofsir, dusra tofsir, تدني الشمس يوم القيامة حتى يكون ميلا. Mailun hoóde bóle 1 mail hoilam de ibá. Dusra nombor maze mailun hoóde bóle surmar danir ola. Surmar danir ola hoóde lamba maze hé hol. Lamba maze hol. Ibá añár matá niya, yá beila, yá beila. Eddur nise zodi beilaiyé, gorom beci laibo né hom laibo? Mató na ze? Há? Gorom laibo de thaim maze, matár uottú dibálla sáti asé né? Zuñri asé? Saddor asé? Gorom lar buli hoó, háibálla fen asé? Mató? Asé? AC rum asé né? DC rum? Bilding? Ze? Asé na? Honikka ziraibálla zaga nai, zaga nai, zaga nai. Eddur zodi lamat beilaiyé, gam beci nelibo né hom nelibo? Tóile kiyamotor math gamor duri óibo né fanir duri óibo? Há? Hañsurile kul no fa, loi marile tai no fa. Hañsurile kul no fa, loi marile tai no fa. Guná loi goribo ummot, hái hái re. Ze ummote guná loi gaddí loiyóre, matar loiyóre hái hái goribo. Kiyamotor mathor maze ek din táa foribo de naki 1 bosór, naki 2 bosór, naki 50,000 bosór? Ze? 50,000 bosór diba, akérotor 50,000 né duniyar 50,000? Akérotor ek din loi duniyar ho bosór loi fuan? 500 bosór loi? Hín bos buzó de né funó de? Bái o dustó ar buzurgó, وأن يوما كان مقداره ألف سنة مما تعدون. Bái o, duniyar 1000 bosór loi akérotor ek din loi fuan, akérotor 50,000 bosór zodi kiyamotor mathot tíyai táa fore, gorom beci laibo né hom laibo? Mató na ze? Há? Fanir tirat beci laibo né hom laibo? Ere háibolla bát asé né? Fibálla faní asé né? Boibálla sába asé né? Neçibálla gór asé né? Aní dibálla futiya asé né? Ze? Dukkór cúkor hóbor loibálla futuni ma asé né? Asé? يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Zedin maye ziyóre forisoi no dibo, ziye mare forisoi no dibo. Zedin bibiye cúamire forisoi no dibo, cúami bibire forisoi no dibo. Ustade cagridore forisoi no dibo, cagride ustadore forisoi no dibo. Bafe fuare no sinibo, sinibo? Beggúne ki hoibo? Nofsi, nofsi, nofsi. Hái! Allah, more ekka basa, more ekka basa, more ekka basa, more ekka basa bade, futore ekka basa hoibo né? Mató na ze? Ar muhaddis ekka basa Allah. Hoibo? Adom alaihissalame nizor bibi Haware no tuwaibo. Ibrahim alaihissalame nizor duwa fua asé de, Ishak de Ismailore no tuwaibo. Ismaile nizor fua, Ishake nizor fua Yakubore no tuwaibo, alaihimussalam. Bekkún nobi. Na? Musa alaihissalame nizor bái Harun alaihissalamore no tuwaibo. Musa alaihissalame nizor bibi Sofurare no tuwaibo. Hatta ke Isa alaihissalam ziba nobi asé, buzó né no buzó? Isa alaihissalam hoóde nobi ibáttu duniyair maze kiyó ami uci meci hono egana nai, sirif uggwá ma asé de. Ki asé de? Isa alaihissalamottu baf asé né? Bái asé né? Boin asé né? Sirif ki asé de? Uggwá ma asé de. Ma, no buzó Allah de. Í hotá lamba ói zargói. Ma babar hotá fisé hoiyum to. Uggwá ma asé de, mare foijjonto Isa alaihissalame tuaibálla cómoi no faibo. Faibo? Faibo? Bekkúne ki hoibo? Nofsi, nofsi. Allah, añáre basa, añáre basa, añáre basa, añáre basa. Allah, kene cánti faiyum, kene cánti faiyum? Etún maze kiyamotor maçor maze manúic ókkole no buzó, kiyamotor sóktire, musibotore, azabore, dukkóre, Mokka naimiro sóijjo gorí no fari. Kiyamotor obosta sóijjo gorí no fari, manúic ókkol bekkún Adom alaihissalamore zaibo. Hare de? Adomore zai hoibo, "Ó Adom, tui duniyar foila nobi, Allah tore nizor áte banaiye. Há? Tore Allah Robbul Alamine jonnotot rakkil, duniyar foila nobi tui, foila insan tui. Há? Kini gori tui Allar hañse zai ar Allar sufaris goijjé na? Ya, kiyamotor maçor obosta de ar sóijjo gorí no farir." Adome zari juab ki dibo hoi faro ni? Aziya kiyamotor maçor maze Allattú ze guccá uçé, eilla guccá Allattú yar age yó honodin no uçé, sarme yó honodin no uçíbo. Allattú aijja beci guccá, en guccár thaimor maze añí Allar hañse zai tuáñralla sufaris goittó din, moddara hobe na. Kiyá? Añáre gundungula nai de horai félaiye, mamela ken hoi no faro. Buijjó né? Mor ki mottú beci dhor lager? Itu Nuh, Nuh alaihissalamore zaiyo, Nuh alaihissalamore dhekile. Iín ze wakiya añí onorare ya hoóira, iín YouTube ot no, Facebook, WhatsApp, Google, Opera Mini, Messenger, TikTok ot no. Asahul kutubi bada kitabillah as-Sahihul Bukhari. Sahih Bukhari Shorifor hadis. Nuh alaihissalamore gele, Nuh alaihissalam e zari juab dilo, Ibrahim alaihissalamore dahái dibo. Ibrahim alaihissalamore gele, Ibrahim alaihissalam e zari juab di, Musa alaihissalamore dahái dibo. Musa alaihissalamore gele, Musa alaihissalam e zari juab di, Isa alaihissalamore dahái dibo. Ya hoiye nobi. Añí dahái dibo naki tuáñra yara ki hoiba de? Ya howa. Adom, Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, hozon óiye? Fañswá boro nobi né cóño nobi? Une mamela hól gorí di faijje né? Ze? Lastottú Isa alaihissalame juab dibo. Ó kiyamotor maçor maze duk fodde manúic, aziya Isa yó no faijjó, Musa yó no faribo, Ibrahim yó no faribo, Nuh yó no faribo, Adom yó no faribo. Aziya kiyamotor maçor maze Allar loi mati faille mati faribo de, eilla uggwá zat asé, usi zat ka naam hai Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Iba faille faribo de, kiyólla hoi faro ni? Itu Muhammadan qad ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Tuáñra Muhammad sallallahu alaihi wasallamore zaiso, ze nobir awal ahér guná Allah maf gorí di félaiye, alhamdulillah. Ibattú ki nai? No mate wa? Nobittú ki nai? Iba e faille faribo de, ar noile ar honikka no faribo, zaiso. Ho dhakottú firi? Mato na? Fañs dhakottú muk fura zul bát háiyore, dhedhela háiyore, Muhammad sallallahu alaihi wasallamore zaiyo. Muhammad sallallahu alaihi wasallamore zai diya, ar zaibar age loti, añárar priyo nobi, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, añára zaibar age loti, Allar arcor muntu sóidat tori, ki hoór bóle hoi faro ni? Ummati, ummati, ummati. Allah, añár ummot, añár ummot, añár ummot. Allah, añár ummotor guná maf gorí de, maf gorí de. Allah, añár ummotor obosta keén óibo? Añára zaibar age naki zaibar age loti? Há? Zaibar age loti sóidat tori hañder de halla. Há? Ó nobir ummot, ze nobiye ummote hoibar age loti ummotolla hañder. Aijja nobire keén forai felaiyó, forai felaiyó. Ummotore, e nobire keén forai felaiyó. Hálla hañdé de? Fatimalla, Alilla, nizor nati Hasan Husenolla. Hálla? Ummoti, ummoti, ummoti. Ummoti, ummoti hoódde ere zenakur ó asé, sur ó asé, dhaait ó asé, gom ó asé, hóraf ó asé, gorib ó asé, tuáñgor ó asé, Arobor ó asé, Ajomor ó asé. En no hoó nobiye, "Rabbighfirli ummatil arabi." Allah, Arobi ummot ólor guná maf gorí de, sira goijjé né? Mató na ze. Ummot bekkúnolla náki hodúnolla? E nobi bekkúnolla hañder. E ummote kene aziya nobire fore felaiyó. Ó Kutub Alom Balo Ali, Theng Ali, Hakim Bara Zamtoli, Sofullah Ada, Sammar Kulun, Sibarang Ali, Ali Leda, Musni Zadi, Murad Al Bagan, Nasir Afak, Dumdumma, Bason Soroti cúru goríyore, Belurodi, Fiditi, Belgorode, Brazil foijjonto, sara duniyar kuna kuna zedún Rohingya ól asó, bái ó, duniyar maze nobir tubare ummotolla dord ola, nobir tubare ummotolla bordac goróiya, ummotolla hañdóiya, añárar nobir tubare ar hono insan duniyait aibo né? Há? Aibo? No aibo, no aibo. Nobi zettót beci hañder. Bái ó dustó, zerfa borot beraito óile, 7 din táki bade kura bak zorai maye. Erfore barai dibolla duaror maze thon-thon ainne. Fuainde hoó, suot birikki zeta si. No, salonor balti, bátor hañcar fari bekkún garit tuli der. Erfore burha turha findiyore, sáti átot loiye neeliballa sentar finder. Etunor maze zerfa enguri bilbilai ma honnot sar. Ma e zerfalla fanor kili banar. Etunor maze zerfa duri ze mare bera duri ódde. Ama, ama, tor kulor maze 18 bosór foijjonto lalon falon óilam. Aziya ama tore belai hoçé zargói de ma, ma. Ama tolla beci fet furer, beci fet furer ói. Mare aza gori duri zerfa hañdile, mayo hañde, ziyo hañde. Lazottú maye zerfar matar uttú nise asíl ói. Azi, zagói, zagói, zagói. Kualot accíl, mit nahi sakta kabhi lekha taqdeer ka. Bas nahi chalta bhai insan ki tadbir ka. Azi, kualot accíl, urut dibela, dibela, zagói. E hotá nozi monot rakís. Tore felaiyóre añí ken ken aiyum, mozi añí tore zibonot no foraiyum. Fottí cukkubar din tobodda sórittú cutti óile añí tore saitó di beçaiyum. Ozi zagói, zagói. En hoi. Zerfare matar uttú nise asíl ói ze maye barai de. Allar arcor tole sóidat turi hañder de nobire. Zerfa óiye de nobi, ma óiye de Allah. Mesal di de onorare, ma hon? Mato? Zerfa hon? Mato? Zerfa óiye hañder, ma nise asíl. Nobiye ummotolla hañder de, ummoti Allah zate pak. Allahu Akbar. Allah Gofurur Rahim, Arhamur Rahimin. Allah zate pak kama yaliku bishanihi. Allah, Allah onor hasiyote zeilla zerfare maye nise asíl, héilla Allah yo nobire, Allah, Allah onor hasiyote zeinguri nise lowa fore. Abar Allah nise lor mani Allah to át asé, no buzo Allah asé, Allah to ga asé. E no, in sualor mukkotore juab dibe lagi de, kama yaliku bishanihi. Allah, Allah onor hasiyote zeinguri nobire nisa fore, enguri nise loi. Nobire Allah hoibo de, ya Muhammadu, irfa ra'sak, sal tu'ta, washfa tushaffa, rawahul Bukhari. Allah hoibo de, o nobi, Onor sóidattú matá tuló, sóidattú matá tuló. Aziya one ziyán sual goró, yián diya zaibo. Zin zin suaric goró, ín bekkín kobul gorá zaibo. Alhamdulillah. Ó nobir ummot, ze nobi arcor muntu sóidat tuli an al ummotolla hañder, ze nobir sual Allah fura goribo buli hoór, ze nobi suaric gorí din Allah kobul goribo buli hoór, e nobire laibo né peliya laibo? Há? Hare laibo? Nobire lage dóile nobir torika loi sul haça foribo, nobir torika loi dari raká foribo, nobir torika loi besa kina gora foribo, nobir torika loi nizor bibir fúañti táa foribo, nobir torika loi sola foribo, nobir torika loi nizor górwala beggúnore munawwar, ortát rucon, cánti, fórola gora foribo, fórola gora foribo. Thík na? Ó priyo nobir ummot, ó Adijja nobir ummot, nobi gulum mome bane, nobire no foraiyó, nobir dhoilla azab duniyait no aibo, duniyait no aibo. Aibo? E hotálla bái o dustó ar buzurgó. Biyai falla. Há? Bái o dustó ar buzurgó. Ke só báiya? Ze nobittú ummotolla ekka ekka than né beci than? E nobiye sur goribo né? Waz kuntú hoçé giyé mone raká foribo. Fora félai no óibo. E nobiye sur goribo né? E nobiye hiyanot goribo né? Kintu munafek ókkol de jinis uán uán honnán añí no hoiyum, hoó. Lal saddor beci ki gan? No matibo? Hone sur gori félaiye de? Nobiye sur gori félaiye de, hoibar fúañti fúañti. Bái ó, Allattú nobilla ekka ekka ador né beci ador? Há? Iín to hotá to hotá udun aizar goi. Allah billah, iín ar ze hono duddo nai. Onora dua goijjó de Allah dhali didde. No buzó de? Bazo fuain boulla mori zagói. Bazo bou fualla mori zagói. Buzá faijjó né no buzá? Ere dok honnán beci óibo? Há? Honnán beci dok óibo, hoó de? Bou fualla mori ziyán beci dok óibo. No óibo? Íba sarasari no óibo. Íba ekkuare super glue di lagai diba no óibo aró miya. Íbare zeto maribo marok, bukot hozi táibo de. Tuáñre doiya lage de, añí loi di, marile maro. No niki? No mate wa? Há, íbare hoó de muhabbot, íbare hoó de ki de? Adom alaihissalam di cúru gorí, ikká sóba baiththá gorí, jonlare áti iyan hoilé guñça erai zaibo abar. Etolla baiththá gorí de. Adom alai, zaiba niki hoda? Akko? Zaiba go? Salam alaikum. Bái o dustó buzurgó, ke sóba? Adom alaihissalam óite cúru gorí Isa alaihissalam foijjonto mazé Allar mazé zedún nobi fathaiye beggúne Allare razi goittó saiye de. Allare? Iín fuaye bou tuaiye de. Fuaye bou tuaiye de. Allare razi goittó saiye de. Kintu añárar priyo nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allaye ador goittó sa, thík né bethík? ولسوف يعطيك ربك فترضى. Iín baiththá gorí ulan de fori ókkole buzí félaiye. Íba óilde, bou ki tuwa de? No mato. Bou e zamai tuwa de. Allah macuk, Allah ki? Añára ka? Acek. Ítara acek macuk ókkol no sini. Ar í buzá beci duk. Añárattú Allare lade naki? Allattú añára lade? De? Allah tuáñra lade? Ze? Kérottú goru lade náki goruttú kér lade? Fualla bou ane de náki boulla fua ane de? Fualla? Ei hísabe ze ziyán tuar ibáre hoó de acek, ibáre hoó de taleb. Goruttú kér lage dóile goru acek, kér ka? Macuk. Goru taleb, kér motlub. No buzó falla de? Hé? Kuñri kurattú kuñra lade né náki kurattú kuñri kura lade? Kuñri kurattú? Ei hísabe kuñri kura ki? Acek. Kuñra ka? Macuk. Fualla bou ane de náki boulla fua ane de? Tóile fua ka acek, bou ka macuk. Añárattú Allaré laibo de náki Allattú añára laibo de? Tóile hísabe Allah ki? Macuk. Añára ka? Acek. No buzó falla de? Macuke zodi acek olla mori zagói, yián beci duk. Allah zodi nize bade ar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam razi goitto zade óile, Allattú nobilla ador beci né hom? Ze? Etolla. Zettót maze beiman óile, baiththá gori félai de. Zettót maze munafek óile, nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam e lal saddor sur gori félai buli hoór, hiyanot goijje buli hoór. Allah zate pake bordac no gori asmanottú Kuran Corifor ayat nazil gorer. Allah hoó de, "ما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة." Tuáñra nai nari. Añí bosór dile mala nai bade gori. Hengori fan loi, sa loi, giya loi, dua di bole. Baba, ere waz to onek nazar ar mane. Fan horu. Ai gori na. Eno. Bái o dost ar buzurgo, ke sobai. Allah formadde ayat nazil gori, "ما كان لنبي أن يغل." Añár nobilla buli e hotán sazabar no de. Ortát, añár nobiye honodin male gonimotor maze hiyanot no goribo. Añár nobiye honodin male gonimotor hiyanot no goribo. Kiya? "ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة." Ze male gonimotor maze hiyanot goribo, suri goribo, e hiyanot goijje de mal inore fuñza banai, kiyamotor maçor maze ze suri goijje tar fiçor uore tuli diya zaibo. Eilla fuñza nobir fiçor uore nobiye tulibo né? Tóile nobiye sur goribo né? Añáttu lage de onnán hóbor né? Golla madi siga, inti gululun masdar, gulul ka mana male gonimot mein khiyanat karna. Gulul mane male gonimot maze ki goron? Waz kitab din le behago waz asé niki? Añáttu lage de hon asé. En hoódde né? Iyan taicco mai. Age mani buzo. Bái o dost ar buzurgo, gulul mani male gonimot maze hiyanot goron. Kintu muhaddisine keram ókkole, ulamaye ezam ókkole, boro boro mufti muhaddis ókkole gululor tarifore arekka wosi gori gorer. Ki hoór? Gulul ka mana khiyanat karna. Male gonimot mein ho ya no ho. No buzo Allah de, male gonimot mein ho ya dusre mal mein ho. To no buzo, fori no buzo. Gulul mani ze hono malor maze hiyanot goron, ze hono malor maze ki goron? Ebela yo, ebela yo. Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu rewayet gorer de, ze koume hiyanot goribo, suri goribo, ze koume hiyanot goribo, Allah bole manúc unor dilor maze ducmonor dor gola dibo. Manúc unor dilor maze ki gola dibo? Abar yo waz, ki hoi de onorare? Torisor bútore ki asé? Ze? Torisor bútore zal asé, tetor bútore ki asé? Fulor bútore ki asé? Kúcbu asé, tetor bútore koro, torisor bútore zal. Mal hiyanotor bútore ducmonor dor. Zeilla tetor maze ki asé? Horo asé, endilla híyanotor bútore ki asé? Ducmonor. Ehón bái o dustó, ikká soga, duniyar maze bóle asé ikku nai nenge. Musolmanor dec OIC bóli hoi, 57tán asé, hoán? 57tán asé de musolmanor dec, OIC bóli hoi, in beggún beiman ólor gulam ne naki beiman ólor raza? Mató na ze? Há? Musolman ólottu beiman ólore dholla ne? No mate wa? Yala, yala. Ekka ekka dholla ne beci dholla? Há? Aijja sára duniyar musolman beiman ólor gulam boni giyé goi. Hás gorí añárar Ruáingga ókkol bái o dustó buzurgó, Beluredi Fidiyoti, Belgorede Brazil foijjonto sára duniyar kuna kuna Ruáingga sára dec asé né? Nai. Ruáingga sára dec ó nai, Ruáinggattu dec ó nai. Ruáingga sára? Ruáingga sára dec ó nai, Ruáinggattu ki ó nai? Aijja dec sára bana foijjé dé, bái o, duniyar gulam bana foijjé dé, bái o dustó, ekmatro, bái o, Ibn Abbas rodiyallahu taala anhu rewayat goré dé, ze koumor bútore híyanotor biyaram solibo, ze koumor bútore híyanot solibo, Allah manúic unor bútore ducmonor dhor golai dibo. Ducmonor? Halake Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot ólor bútore zetará sáhaba keram ól accíl, no buzó bálla de, sáhaba hoó de zetará Rosulore dekí, Rosulor uore iman aní, iman loi moot óiye, endilla sáhaba keram ólottu, no buzó bálla de, sáhaba keram hoó de unottu ostor beci né hom? Mató na ze? Hom. Foicá hori beci né hom? Ze? Foicá hori yó hom, ostor yó hom, cóingo yó hom. Cóingo yó hom. Cóingo hom ónor baade yó, ostor hom ónor baade yó, foicá hori hom ónor baade yó, sáhaba keram ólore duniyar beiman óle ekka ekka dhoraiyé né beci dhoraiyé? مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے سائل رواں ہمارا، توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، آساں نہیں مٹانا نام و نشاں ہمارا۔ اے گلستان اندلس، وہ دن یاد ہے تجھے کو، تھا تیرے ڈالیوں میں جب آشیاں ہمارا، شین عرب ہمارا، ہندوستاں ہمارا، مسلم ہے ہم، وطن ہے سارا جہاں ہمارا۔ Buzá faijjó né? Bái o dustó buzurgó, ikká soó. Onora waz añí hoddin buzí faron né bái? No faron bálla. Ikká soó. Añárar hoddin motura hál asé. Murar okuleri. No mato. Okuleri. Ki hál? Motura hálor maze fudin aile irir irir faní aiyé de. Í narkuwattu de ekka ekka, cílottu gappa gappa faní aiyére, ekki irir irir aiyé de. E surgira e hañçu duro de faní. Héilla hál inore añárar decór manúic óle fudin aile bañdí felaitó. Ki gorí felaitó? Bañdíyere faní uor mikká fulitó. Fulile faní loi fan maiccar maze ki di